Clear lo. To, kardom, pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kadokave inglong akhei kachesong raprap akorte ingjir don aphan tame nelitum ahin pen, APHLC asong pen nangtum aphan kardom pajirlo, lasi pini nelitum dak live vang nangkok athe lahelo, pini rat aphan pachini nangkok athe lahelo, patumi ko-an adet lo laho, patumi ke 23 di, 23 arni, Diphu along Bharatiya Janata Party atum candidate welcome padoponlo, lake Diphu Govt Boys School field alongsi padoponlo. Lasi election apor apor lake mesenlo, alanglitum keklem ta. Lapen party tin ta lake klempo, nelitum APHLC pen ta kedamtang arni mega rally padoponlo, Phuloni constituency Tarabasa along. Hadak 10,000, 20,000 amonit chetonglo. Lason thaksi BJP atum ta patumi tarik 23 arni padoponlo, non Congress, AICC, kaprek kaprek political party atum ta election ahut ke lake padoponpo. Lake thang keheno kalilo. Seta nelitum patumi Bharatiya Janata Party, BJP atum Diphu Govt Boys along candidate welcome ahut kedamtang ningkan 5 dum Karbi Anglong pen kachetoidun a MP Horen Sing Bey, alangli rat angno speech kipi nelitum theklonglo, lapen social media news along theklonglo. Alangli lapuson a speech kipi lake unfortunate, English atum pu unfortunate. Di matha, mane ilitum ta mathathe lason a speech pi puke. La-an third class a speech pi puke itum mathathe. Lasi campaign ahut ke nelitum ta party against ke lake ningje ponpo, party a weakness angbong ke BJP atum a weakness, lapen kaprek kaprek a political party atum a weakness lake itum ningjepo. Lapen candidate welcome arni ke lake personally komane atum aphan jongjung di sai kangdat atum aphan kejong re nai, ke-acting re nai pu arni kali mati. Candidate welcome pulo tangte alanglitum a candidate komatlo, alangli ticket chelongledetlo. Alangli ticket chelongle alar ke komatlo aphan ke non ticket piket Amarsing Tisso aphan, anta Amarsing Tisso alangli keklem kedam kemesen, laso alam rat aphan than nangpo kopi pilo kemesen ke. Lapen non ephrang kevang chelang BJP atum MP hailo pulo tangte kopi pisi rat aphan klem pipo, lasi than nangpo. Ba alanglitum APHLC aphan nangjongji pulo tangte APHLC a party atum a weakness kopilo. Di APHLC atum keklem kedam a weakness si rat aphan than nangpo. La APHLC atum keklem un-e akam itum BJP atum klem ponpo pu lasi than nangpo. Seta non abang ke personal ahin si alangli kedam rong. Lasi MP Horen Sing Bey alangli ticket longledet abang ke nelitum APHLC chot kali, Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum aphan ke mepiklo pusi nelitum puji. Pi pulo pulo tangte MP dobom abangsi third class speech kipi pulo tangte parliament along konatsi Hemprek along le palidun lang mati. Di. Kalang. Konatsi palidun lang. Lasi pini dak nanglitum live along nelitum nangcheklang lapu korte banghini dolo, pu abang Welson Timung lo, pen pu alangli men lake Ritu Teron. Alanglitum banghini ke Rongkhelan alongsi vo kachojor. Vo kejor pensi alanglitum a family chepangrenglo. Party akam keklem along ta alanglitum donation thepiklo. Party akam keklem, party kepangtangji aphan Hemprek kehang along punon. Lapen nelitum party along akeduk kesung case kepho along anta alanglitum vo chojor chot atangka pensi nelitum aphan nang donate dunlo. Lake itum aphan mesen alam lo. Pini arni BJP pupe, Congress pupe, ajat pupe, alanglitum jongsi akenang do pulo tangte alanglitum ok tame pidunlo, rapdunlo. Ante MP Horen Sing Bey patumi asonson Govt Boys Field along candidate welcome ahut, kedamtang hala Tarabasa along APHLC atum mega rally kepado-un ahut, J.I. Kathar sir, alangli security guard NSG ason athak pu alangli kopi kamatha dam si kejong dam lamte. Ha? Lake itum APHLC ahin pensi isi J.I. Kathar sir along kaparapdunji aphan volunteer ason athak dodunji pulo tangte dress code mesen nangji, ingthirjir nangji, alon dojot pensi dodun nangji pu athe pensi alangtum isi uniform ason athak si coat enlo, chosma enlo, ha? Longpant jingthanglo, tie chepoklo, kopilo keheno do ke ladak. Horen Sing Bey kopi pulo aning nangkejun ke la. Nangtum nangchethan tha. Nangli third class speech kipi ahut la banghini akorte atum aphan nangli kejong dam ke lake alanglitum ok kejor chot abang pusi NSG ason athak, National Security Guard ason athak, J.I. Kathar along kedodun pu nangli kipu dam athe ke Karbi Anglong arlo ok kejor atum do-an, phak ok kejor atum non, vo kejor atum non, bi ok kejor atum non, lang ok kejor atum aphan nangli kapinrem lo lake. Lapen ke neli laso through laso labangso media hoi labangso live hoi neli pu kangtung abang lahelo. Horen Sing Bey aphan ason son jongsi BJP atum campaign along ponbom lam paningjebom pulo tangte, patumi ason lam ningje pulo tangte, BJP atum aphan ke Amarsing Tisso aphan ke minus lake. Patumi ason son speech kipi ke atumi amatsi minus pin lake. Neli atumi Rongkhelan along damlo, bang ok kejor atum laso video si langbom mati. Neli theklonglo, ok kejor atum ta aning mai lang lonte non ke. Kopusi ok kejor atum si J I Kathar along kacherapdun pu nangli kachopatin un hailo. Nangliphan alanglitum banghini arnisi bak nangli hem along vangsi nangliphan sikai si nang hini nangliphan nangchohanglo ma? Nangchohang he. Nangli latum aphan chinine kante, sa alanglitum nangliphan chini. Alangtum banghini nangliphan harap longvek atumlo. Lasi monit aphan nangli langkangri. Nangliphan komantu lo nangrap, nanglitum mo alanglitum nangpachethan na. Pini arni ok kejor atum punon, ajat punon, alangtum a-profession lo. Jongsi alangtum aphan jongsi ok kejor nangli ning dokdedet pulo nangli rapdetnon. Sakuri pidetnon, contract pinon. Kapachingthurji aphan kopine business keklemji aphan, thedung business keklemji aphan nangli rapdunnon. Pini arni Karbi akhei atum angbong ok kejor, ha? Vo kejor abang pu nangkeklang, ok kejor abang pu nangkeklang. Ining si karong nangji ma, mate nangli son son kapinrem nangpo public meeting along son son ke. Lapuson third class kipi ajoine, speech kipi bar ajoine si nangli ticket alongledetlo. Ako lake nelitum APHLC le nangpo alam kali. Ake hai bes aho. Nanglitum song klem rapet, MAC khi rapet abang pu an tame nangliphan ke ticket kelongle apot vo si kachotha. Nangli laso alam social media along theklonglo ke di. Vo si kachotha. Aning si cheparong nangli ticket longledet apot. Sum Ronghang aphan ke nangli pilo pu ke. Ticket chepalong the pute hemepi lo lake pu, hemepi lon rek ta lo pu. Non ke nangli si hemepi lo lake. Nangli ticket chepalong the lo ke ante. Kachipindak ke nangli ke in all India angbong nangli helo vote kelong kelong nai puna lo te non nangli ticket ke. Nangli chetherak chetha lahai lam kaningje. Lam ningje thekthe pulo tangte nangli campaign along ladun nangne. Ako lapu personal si dam rahi pulo tangte nelitum along si lahai proof ke-ong cholang. Personal cheyong rahi pulo tangte. Ha? Election hoi ke lake cheyongpo. A-weakness amoka BJP atum a-weakness kopilo, APHLC atum a-weakness kopilo, ASDC atum a-weakness kopilo, Congress atum a-weakness kopilo, labang ke chok kacheyong. Di, nangli isi kejong abang ke choklo, neli pudai abang ke. Jai latum APHLC atum re-election alam chiklo throk kali non ke ningkan ko-an pleng alo di. Re-election chobaidat pu. Labangso alam abang ke APHLC atum a-weakness nangli rat aphan paklanglo, chokchoklo to, lapen itum rat aphan paklar thupo ke. Re-election aputhak ke Guwahati High Court along non anta pending lang, a-case pending lang. Rat aphan pachobai kali, rat aphan kachongthui kali. Case sulibom lang non, lake itum pa-clear po. Seta la ok kejor atum aphan, la korte banghini aphan kapinrem, kapatherak, rat angno kejong lake Karbi Anglong adang. Ok kejor abang pu, phak ok kejor atum punon, vo ok kejor atum aphan anta lake phorap planglo lake. Ok kejor atum si J I Kathar along kedodun. Ok kejor atum si security ason cheplang pu nangli kejong dam lake. Karbi Anglong arlo ok kejordet kalilo, han kachojor pen chenglok business keklem atum aphan si nangli ke kapatheraklo, aman kejorlo, apotsi nangli patumi ason son third class speech kipi ke Amarsing Tisso aphan kaparemji aphan si nangli ke lapuson speech kipilo. Nangli ticket longledet apotsi Amarsing Tisso aphan aning keso pensi nangli lason speech ningje plunglo. Pini arni ke konatlo, labour ke akam klem atum, business akam klem atum konatsi aning kangsam lang. Non nangli son speech kipi. Lasi nangli ako non akaprek mega rally nanglitum BJP rally do pulo tangte lata puthot jo la non todak ta bang dak Diphu along pen bang grapes nanglodun jo ilitum asar J I Kathar aphan ilitum, ilin suse nanglodun. Non la nangli la dak live pen paklanglo dei ho. Non BJP a-meeting kaprek dolo pulo tangte nanglitum la ningje ponlo tha. La grapes pine ta bang business klem atum, J I Kathar aphan rapdun ada pu la ta than tha. Di, lahai alam than tha. Bana han nangkelodun, hala ok nangkelodun, pine lahai alam ta than tha. Lasi nangli son son kachopatin, lapuson kachopatin lake nangli ticket longledet apotsi kachopatin lo nelitum chinilo. Nangli already nangli ke MP ta man-etlo, MAC ta man-etlo, nangli non ke ticket ta longchun theda thangjanglo. Non alanglitum ok chojor chot atum abang ke pini non alangtum ke non upcoming, non ephrang kevangjilang ke alangtum ke non ke in future alangtum leader man-et tahai. Lasi nangli langlem nangne, laso alam ke. Ok chojor chot abangphu atum mo arnisi leader nangmanji. Halason nangli kopilo puji ke. Laphan nangli chemathalo ma. Lasi non neli aningje rerelo, lapu alanglitum banghini dolo, pu Welson Timung lapen Ritu Teron. Itum asar J I Kathar along mega rally ahut volunteer ason athak aphi kedodun atum lo. Lake itum NSG pura chipupe gente. Ha? He sar aphan, sar adung kedodun, kopine kitap pachon nai, lang pachon nai. Hala poho pine arvak lo pute lahai dengdun nangji pu aphansi isi volunteer asonsi kedodun ke alanglitum ke. Dress code ke lake maintain nangkoklo. Sporting board lai ke lake chelongle-de kente. Di genji chingchoi lai ke chelongle-de kente. Dress code lake en nangkoklo lake. Nanglitum BJP along ason ra konane churidar choi chingchoi pahan hum. Konane lahai Punjabi shirt chingchoi pahan hum pu atum kali nelitum ke. Dress code ta maintain pame APHLC pen ke. Lasi APHLC meeting damlo pulo nanglitum theklongji kente. Di. Lasi isi alam abang nangli Horen Sing Bey akehai nangli isi alam abang nangli ning do tahai meme, kedamtang ticket longledet ajoine BJP atum aso horong khang along bom pangbom ro lake ante aning rong chipi. Ha? Nangli laso alam chematha tha. Rongkhang constituency, nangli constituency amonit si bom kapangbom. APHLC atum kali, BJP atum. Dei, BJP atum si bom kapangbom. Nangli ladak le chematha detnon, nangliphan rat aning do ma dokde ma ke. Ke-ong do, dei, atum ping na lasi. Ping kok. Lalo. Lasi non pula itum banghini akorte atum do pusi alanglitum pen pathan nang alangtum Horen Sing Bey aphan kerapdun bek atum lo. Lake neli pachobai kalilo pini live alongsi pini ala pathan nang. Alangtum do aphan. To, akero paper peklo. Alangli sa ke Rongphar sar aphan ta. Lapen pini dak live nangkelangdun korte ingjir, pai phulun, po phulun atum an aphan ta kardom pajir-iklo nelitum ahin pen. Lalo, ahokpet alam abang pen ke kecheng pen thanpon-ik nang. Alam abang ke ASDC movement ahut, CPML movement ahut, Congress ahut, PAPA ahut, puno non BJP anu. Bonta me ilitum aphan ahokpet alam nangthan abang lake. Non alangli J I Kathar sir nelitum aphan India Constitution alam nangthan, lapen India Samvidhan alam nangthan, lapen Sixth Schedule alam nangthan, ho chuan abang inut ta nangthan abang lake. Non alangli J I Kathar sir pen nelitum aphan nangthan pen nelitum ning sampiklo. Hemprek longle ako ke ilitum aphrangsi ke elimethang longri longpat kosonsi cheraikom nangma puke non nelitum aphan J I Kathar sir si nelitum aphan nangthan. Lasi aron atang pensi ajat aklem dam nangji pu nelitum aphan nangthan pachini. Kedamtang ahut lason lason aputhak alam nangthan ma nelitum aphan nangthan abang di. Political party dambom vangbomlo, bonta me lason ahokpet alam ke nelitum nangthan abang di. Bonta pini an abang ke nelitum ning sampik, alangli J I Kathar sir nelitum aphan nangthan apot. Lasi nelitum non ason son ahut ke ilitum non khei longri keduk thek tiktik atum, lasi alangli aphan kosonsi ilitum kerap un thekpo pu matha pensi nelitum vo-ok chojor chot tame, lang-ok chojor chot tame, bi-ok chojor chot tame, pha-ok chojor chot tame, ham chojor chot tame, chek chojor chot tame, theng chojor chot tame, nelitum sekai si hini chepangrum pensi alangliphan pidun, cherapdun. Non ason kerap atum aphansi nanglitum nangchoro nangji. Nelitum adap pen kangthim chojor ha ajoan, ehem sang aphan ma han aphan ma pan an matha sai. Bonta me alanglitum aphan nelitum ning kangsam kedo ajoksi nelitum cholong cholongle non, sekai sivet non rapdun nangji pu. La-an pulo nelitum kerapdun jo. Non dak Diphu rongsopi, han chojor chot chot atum ta, mekhri meklang pen labangso pusen pidundun nelitum aphan nangkerapdun. Nanglitum cholo po atum, pai atum, nanglitum cholo, non khei longri pajok do-ik ke pusi nangthan thulang nelitum aphan. Lasi nelitum la-an ning keche-oi. Kopulo ma kerap un thekji pusi halabangso arni pen ta nelitum kadokave keduk kelak atum ke kerap un thulo. Apot ke nelitum ason rapdun nangne dei pulo. Bonta me non kethe keding atum, non nanglitum si power ke-ong, nanglitum tangka maha ke-ong, nanglitum si pidun nangji. Lason ahut ke, non kesung keboi ahut ke, khei longri kepajok-i ahut abang ke, non Karbi Anglong kesung thektiklo non. A contract ave, a bill ave. Asa kori cholong de, cholong chita rona bipe. Ningkan isi, ningkan hini ban an do, ningkan phli an do, ningkan pho an dolo. Pidun nangve ong onglo. Lasi hala lason pote alanglitum ke tangka maha kedo atum kerapdun nangji. Non nelitum vote chojor chot rapdun nangji. Bonta me rapdun abang ke-ongsi nelitum cherapdun chetodun thulo jo. Ave rekrak apoisa tame chupidunlo, cherapdunlo. Bang ke security guard. Tangka maha pi pen security guard dodun setji. Nelitum ke nangne. Nelitum ke nangne. Nelitum khei longri pajok nangpo. Khei longri pajok nangpo. Nanglitum si pulo mati hala bangso neta. Ilitum aphrangsi ke sakri longle ako. Kaprek kaprek avarsai longle ako ke. Hithi kulat pensi chepangthu nangji pu nangtum si ningje. Lasi non hithi kulat anta nelitum Karbi Karbak si bonthiplo, dothiplo. Nanglitum nangchoro nangpo lason ahut abang ke. Theng chojor abang dolo, mesenlo, chek chojor abang dolo, mesenlo, auto cho-et abang dolo, mesenlo. Phak-ok, bo-ok, bi-ok an chojor abang dolo, mesenlo pusi nangchoro nangpo. Non nelitum aphan nangpu-i kalilo, nanglitum si ako nangrap thu nangji. Tangthu ong te. Non nelitum kesung thektik thektik apotlo. Lasi nanglitum aphan nelitum nangpahai ahut labangso arni. Non nelitum kethekthe lele apot. Nanglitum thek muchot ri muchot apot. Nanglitum le angsong ingnidunnoi. Lapen rat aphan nanglang-ot pusi nanglitum aphan nangpahaidun. Nangtum haidet pen non la kilu kelong do vanpo, nangber sit sit ji pu aphansi nangtum hadak angsong kangnidun ma. Matha pame tu. Lapen mo pen, Rongkhelan, vo-ok chojor chot atum pudi nang pudi. Matha pame tha nangle. Kechengsi MP chepahai cheng aningkan ahut. Nangli MP ticket longlo, halabangso arni. Halabangso arni nangli chematha tha. Diphu rongsopi an, volok kiri nanglitum. Volok along, nanglitum la MP aphan chepahai aphan volok ase klemvek nangji pu nangliphan kurusar nangthanvek. Halabangso arni nangli Diphu angkangpi anta volok along longkhai ave. Ejon 2300 nangpipo pu halabangso arni. Bonta inut nangpi abang ave. Aphi an abang neliphan phone nangkurilo, nangli nanglo do, Rongkhelan si do pu. Rongkhelan nangchetonglo. Teron Sangho, nangli volok longthek ma. Longthek chinte nangliphan 2300 nangpipo, ejon long pu. Nangne han ke. Akimi klem-i pute la nangne, neliphan ke ili 400 ador achok. Kejor ke 450. Bonta me neliphan ke 400 an achok. Neli si nangpidun. Dak rongsopi, Diphu rongsopi ra pi the ta neli Rongkhelan pen vo-ok chojor chot abang si nangliphan nangpidun. Volok along, neli abisi ali thu 900 be, neli kipu ke 2300 nangpipo pu, nangne, neli ili 400 abo, ador achok, neli si nangpidun si nangli dak halabangso arni choklem chedam pen si me phun me atlo. Tangthong neli le biu de pe nangli de, kirem boni khai boni thang tuek the. Lasi nanglangrop nangne, halabangso arni. Lasi ako, jongsi ako nangli vo-ok chuntung ako nanghang-o, nangpidunji. Kijoi tame. Kijoi tame nangpidunji, nangrapdunji. Lim photrok ta. Lim photrok kali, lim phlikep phokep nangpidunji. Abarim lo neli ke Rongkhelan along ke vo-ok chojor ke abarim lo. Non Diphu rongsopi, non pini mat kontel kep, kontel pho nangpitha nangpithek lang ke. Neli ke nangpithekji, local avo khati ke. Vo keme ke neli ke pithekji, neli abarim lo dak ke, Rongkhelan along ke. Kadokave ta nangchini neliphan. Abarim lo, neli ko-an ma nangpini nangpidunji. Nangrapdunji pute nangrap thekji. Neli ke KSA program ahut putame tangka maha pupe pi rek the putame langlung vo-ok ke chupidun the. Non ta abu tame nangtum nangthan nangdunji. Chu kedamtang arni ahut ta. Dak Kopili along. A problem ahut ta neli ke vo-ok ta chupidun, lang-ok ta chupidun. Nanglitum ahin me pidun nang dolo ma. Ave, nelitum hi chupi. Rongkhelan eplang, sikai si ini churung jot chot ta lang pidun nang do. Kedamtang ahut ta Middle College along, third grade, fourth grade nangji pu ahut ta, ave rek rak, kecho ahormu anta neli me chupidun long lang. Nane kesung keboi Karbi Anglong, nelitum chirung cherek pidunji. Lang chupidunji, vo-ok chupidunji. Nelitum e party aphan palele ahut ahut ta. Khei longri jok banai. Karbi Anglong det dai ilitum khei sodo, inglong sodo ho. La inglong so aphan ke ilitum party pu kepin pen ta rapdunji. Lasi nangli matha pame ra kam klem nangji. Dobok lo ma nangtum langrop nangne. Nelitum nang-arnisi ke nanglangvekji arnam ta do. Lasi nangli ta MP dover dei. Lasi non theklonglo bo. Chloe lo ke non ta. Non a Chloe lo, pilo. Future ke jolo. Nangli nelitum ke vo-ok kachojor theklang. Nangli chojor thekji ma? Chojor thek ma nangli? Vo-ok he. Pha-ok chojor thek ma? Bi-ok chojor thek ma? Thekthe. Nangcharlidun, ipo nangcharlidunnon. Nangli along security guard atum aphan dorma pimo isi di, neli ke non ta nanglang-o, bang phli chipilang. Inut 6000, inut 10,000, inut 7000, inut 8000. La-an pi theklang. Neli ke banghini bangkethom aphan ta family atum pangreng theklang. Nangli along, nanglitum atum aphan pangreng theklo ma nangli? Mathanoi. Neli gari motor nangne, ne keng pen chok. Lasi matha pame ne lahai abang ke. Nanglitum ko-an ne, nanglitum aphan mesen mesen ko pon pon tame pini arni abang ke nanglitum. Ok kejor atum aphan. Ok kejor atum aphan si complain nangpi. Lapen la, nangli la specific di ho. Media athengno pen la kove ongplak pen di ho, ningjeri. Palilin palo lo lami. Nangli ke ningkan pho lo, MP kecho, rat aphan kelang abang, inut aphan abang dolo ma, kerap kepi dolo ma? Tuliram Ronghang sir aphan respect pi, alangli ke to rat aphan kerap kepilang. Ningkan pho no ningkan kep noi. Ke asap an abang ke pilo to raplo. Tuliram Ronghang aphan ta choro nangji to ison pen ke. Raplo pilo. Nangli dolo ma? Inut aphan abang kerap dolo ma? Sakori pi dolo ma? Contract kepi dolo ma? La khia dak kecho el kethek lo nangli ke. La chongthu chobai pen lok lo jat ta thelo. Nangli ketang thu ong pen CM pen ke nangli si akangtui la. CM ke non Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame nangli si akangtui lang. Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame rat aphan penang ang kelang dolang nangli. Kanghon kejinso dolang. Tekok tiki atum ane lang lang. Nangli ke ason dolo ma, kerap dolo ma? Langle mati nangli ke, la charli un tha. Awat do nangli ke heno. Jongsi ako nangrap un thu nangji avar sana pine nangpiji neli do, Teron Munda. Bang Rongphlang lo neli Teron nangsai pusi nangpujo, Teron lo ba. La charli un tha. Chokpo, neli ke lang si lang lang ton ni. Lalo lasi, nangli non de lo batai batai lo nangli speech kipi, public speech kipi. Sob third class aide kedamtang MP dobom ahut ta. Sob third class. Kopine nangcharlidun meme nangli along ave, nanglongde. Karbi Anglong ke non amat ke state kalilang, state kalilang pusi Karbi Anglong ke, Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman karjapdun ke MP helo. Dei, CEM atum apar ta MP si ajakong athe. Pulo tangte nangliphan si nangcholang krong nangpo dei monit atum ke. Nangli along si nangcharlidun meme nangpo. Atum ya speech kipi along ke, lasi thekthe pu ningje ri ti lahelo ti neli pulo ningje ri thekthe pu ningje ri ho constitution alam ke. Kopusi chapter 2, subpara 7, subpara 2, 7, subpara 2, subpara 7 pu dolo. Dak ke ave ho constitution 62 along ke. Nangli si kaningje atum speech along, chelang tha. Dak ke paragraph 2, subparagraph 7 pusi pu. Nangli kaningje ke la pardin parlo gitu. Mate nangthai chet ma, tumi. Lahelo neli nangkarju ke. Lasi public speech kipi abang ke, Horensing Bey aphan abang ke pangton nangpo BJP atum abang ke. Theksa theksa atum dolang kan te, papi nang. Non ke party aphan abang palangno lo, amethang nang image palangno lo. Karbi Anglong, Karbi akhei atum business keklem atum a-image nangkapalangno non te. Lapuson abang pu aphan ilitum leader kehokji, arrest ta dolo non ke. Lasi nangli ticket longledetlo, niyom chotlo, pini an ke openly itum nangningje nanglo, nangli longledetlo melo. Athe nangli lam kaningje si third class aide. Athon kero re alam saide, athon kero alam ningjeje. Lasi nangli party ta klem thekthelo, alam ame. Ticket longledetlo melo, nelitum pu-ik ke lahelo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum aphan ason son, han chojor chot, ok chojor chot atum aphan ason son si atum ya speech Diphu Govt Boys along ason son candidate welcome ahut, MP candidate welcome ahut ason Horensing Bey kaningje ke lake ok chojor chot atum aphan si kapinrem, kelangrem ason athalo. Dei, chosma chethon tangtun, coat suit, ok chojor chot, boiler chojor chot atum si J I Kathar along aphi kedun, security ason kedun, puni itum ke security pura chepupedet kente. NSG pura chepupedet kente. Lasi Party akam klemji pulo tangte, party alam, party a-weakness si nep nangji, personal dam nangne. Ako personal si chenep nang pote, yes, we are welcome. Nangliphan nangnep lagi, personal ke nelitum ta chini. Personal alam ke. Lasi party a-weakness kopilo, ja APHLC atum ke-un-e, APHLC atum keklem kele damde. Lahai alam rat ponnon. Nelitum ponbomlo ke BJP atum a-weakness kopilo. Hemprek hanghe ta ho. Ha? Lapen ke koson ta lo hala. Ya, voter list alam ledak ta ho. Ha? Lason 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 dolo lahai sakuri pithekthe ta ho. Lahai ke nelitum ke ponbompo lake party pensi damlo. Komane personal le kedam kalilo lake. Nelitum APHLC manda a-weakness kopilo la nangneplo lale ponlo nanglitum. Personal chejong nang nangne. Personal si kachejongji pulo tangte, ba, nanglitum ke dopiklo lake. Nanglitum a-party phuk chot lake, nanglitum a-family masi phuk dagi. Nanglitum lake nangpudamdelo. Nangtum phere nangne, lahai la-an kedamde nelitum. Nanglitum ason ekdom nangho dokoklo ma ningje la kali nelitum ke. Personal nang nangne. Nangtum party a-weakness ma nelitum puji. Seta personal kedamde nelitum ke. Seta jongsi non ason ata personal dam ra pute nelitum ho phun ni lake. Aho lang nelitum ho phunpo lake. Rat aphan than lake. Lalo, lasi pini, nelitum pini kevang, live kevang kok, kita lahelo. Kedamtang social media along IT cell, BJP IT cell atum hang pejo peja lake, nelitum ke care ke lahai ke. Seta inut MP kemantang abang pusi pini arni ok kachojor atum aphan langrok si alangli rat angno kaningje, ha, kapinrem ponpo ajoine si pini itum live nangkok. Lasi bonom pi lason klem klem nangne. Gitu. Majok party seta, APHLC atum nangklem nangne, BJP atum nangklem nangne, akaprek kaprek a-party atum ta personal abang ke chejong nangne. Ne, party a-weakness chejong nang, seta personal chejong nangne. Laso message abang si pini nelitum live nanglo. Lasi kadokave arat aphan tame, pini nanglangdun arat aphan tame, nelitum ahin pen choro si nangphan kurvangthu pajirlo. Kardom.